Tere tulemast taas vaatama Postimehe sõjastuudiot. Sõja algusest on möödunud 262 päeva ja nende päevade jooksul on Venemaa korduvalt viidanud võimalusele, et kasutab Ukrainas tuumarelva. Tuumasõja oht Ukrainas on teema, mille kohta on öeldud, et ainuüksi selle üle niimoodi mureliku näoga arutlemine teenib kuidagi viisi Kremli huve, aga sama võib paradoksaalsel kombel öelda ka selle teema hirmunud vältimise kohta. Ja just hirmude hajutamiseks oleme täna stuudiosse teemat selgitama kutsunud kaks Eesti juhtivat julgeoleku eksperti ja Riigikogu liiget Marko Mihkelsoni ja Eerik-Niiles Krossi. Tere tulemast! Tervist! Tervist! No sõjastuudios on kombeks alustada ülevaatega viimastest arengutest. Mis lahinguväljal on toimunud ja kuidas see Ukraina või Venemaa tuleviku väljavaateid mõjutab see, mis toimunud on? No viimane nädal on olnud üliedukas ukrainlastele. Ilmselt on enamik Ukraina huvilisi vähemasti jälginud suure rõõmuga seda, et lõpuks on siis vabastatud Hersoni linn, mis oli ainukene oblasti keskus, mille venelased suutsid veebruaris-märtsis okupeerida. Et mõnes mõttes sümboolne jälle, et kui siin võibki lugeda neid suuri Ukraina võite, et esimene selline sümboolne ja murranguline oli Kiievi lahingu võit, kui venelased taandusid Kiievi alt, siis sellele järgnes Harkovi oblast ja suur vastupealetung septembris, kus võeti suur tükk maad tagasi. Ja nüüd on siis selline kolmas lahingtandri edu kogu Dnipro jõe parem kallas ja Hersoni linn. No siin on arutletud sellele, et kuidas ikkagi, mis nüüd juhtus, kas ukrainlased kuidagi magasid midagi maha, et venelased just kui said oma paarkümmend tuhat arvatavasti sõdurit sealt minema, võibolla ka suurema osa relvastusest, et kas see on kuidagi nüüd mingisugune aps. No tegelikult on muidugi see jutt natukene ikkagi naeruväärne, et puht sõjaliselt see ukrainlaste operatsioon oli hiilgavalt läbi viidud, et nad võtsid endale aega, nad hakkasid juba seal septembris tulistama mitmesuguseid Vene järelveo sõlmi, sildu, tegelikult panid nagu poomisnööri kaela, et enam järelvedu teha ei suudetud, aga ei kulutanud oma vägesid liialt, et ei läinud liiga ruttu peale ja põhimõtteliselt lõid olukorra, kus venelastel ei jäänud mitte midagi muud üle, kui nad lõpuks pidid taanduma ja arvatavasti see venelaste taandumine juhtus nii hilja selle tõttu, et oli tohutu poliitiline surve, Putinilt lausa. Venelased on ju annekteerinud, nad on kuulutanud Hersoni oblasti Vene Föderatsiooni osaks. Ja ma usun, et Kremli mure ei olnud mitte niivõrd sõdurite elud või isegi puht see lahinguline olukord, vaid see, et kuidas kodus serveerida Vene rahvale seda, et me siin äsja kuulutasime Hersoni igaveseks ajaks Venema osaks ja nüüd äkki peame ära tulema. Et kokkuvõttes ilma suuremate kaotust, et ta võtta ära tuhandeid ruutkilomeetreid, oluline linn, see on kindlasti selline sõjaajalukku minev operatsioon ja tuleb olla igati rahul. Ise küsimus, mis nüüd sõjas edasi saab. No samal ajal kummalisel kombel ikkagi ka Washingtonis tuleb, lekib mingisuguseid killukesi välja üleskutsateks rahu läbirääkimistele olukorras, kus Ukraina käes on initsiatiiv. Et Marko Mihkelson, mis seal taga võib olla? No kui me vaatame tegelikult seda kolme olulist episoodi, millest Eerik rääkis, mis on senist veebruaris siis eskalatsiooni kaudu alanud sõja jätku põhilahingud olnud Kiievi kaitsmine, Harkivi oblasti vabastamine ja nüüd siis ka Hersoni vabastamine, ehk siis Dnepri läänekalda puhastamine Vene okupatsioonivägedest. Siis ühes küljest me vaatame, et igal juhul või igal korral on Venema kasutanud sama retoorikat. Me teeme taktikalise manöövri, viime väed nii-öelda välja ja koondame kuhugi mujale.
Tegelikult ka täna ka selle Hersooni taandumise puhul on kasutatud sama retoorikat. Aga tõepoolest, et võib-olla rohkem kui varasematel kordadel sellise Ukraina edu puhul ei ole kostunud siis ma ütleks mitte arvamusi, aga ka konkreetseid vihjeid kohtumistest, kus tõenäoliselt on räägitud kahest teemast ja kohtumistest, mis puudutavad siis Ühendriikide ja Venemaa, ütleme siis saladiplomaatiat või sellist tagaukse diplomaatiat. Et esiteks kindlasti tuumatemaatika, millest me saates ka rohkem räägime. Ja teine küsimus tõenäoliselt on ikkagi seotud sellest, kuidas see sõda, millise lõpu see sõda võib või peaks saama. Ja millised on võib-olla siis Venemaa või ka Lääne riikide, enne kõike Ühendriikide valmisolekud, millistest, noh, nii-öelda, ma ei ütleks, et järeleandmistest, aga millisest võimalikust sõja lõpust rääkida. Me ei tea seda, aga tõesti, kui siin on informatsioon, et Sullivan on kohtunud oma või rääkinud oma siis vastaspartneriga Venemaalt Patrusheviga, kui on tulnud informatsioon, mis täna veel lekkis, et Ankaras on kohtunud tõenäoliselt luure keskagentuuri direktor William Burns ja Narõškin välisluureteenistusest. Ehk siis neid elemente, kus kohas me võiks rääkida, et mingisugune jutuajamine käib ja siis veel paneme otsa kindral Milli ka siin paar päeva tagasi välja käidud mõte, et tegelikult sellel sõjal ei pruugi just kui olla sellist lõppu nagu Ukraina tahaks, siis vajaldamatult me peame nagu natukene mõtlema, et miks need jutuajamised just praegu on tekkinud, aga see kindlasti ei kahanda Ukraina väga tarka ja operatsiooni mõttes edukalt läbi viidud võidukad lahingud Hersooni pärast, sest ma mäletan, kui ma augustis viimati olin Kiievis, siis tuli juttu just sellest, et kui nüüd see operatsioon algab Hersooni vabastamiseks, siis see kestab kuid ja selle eesmärk ei ole mitte frontaalrünnak, vaid vastase logistika ahelate lõhkumine kuni selleni, et ta ise saab aru, et läänekallast hoida ei ole võimalik. Ja noh, ukrainlaste tegevust vaadates ilmselt ja ka sõnu lugedes presidendi nii-öelda seatud eesmärke lugedes, siis Krimm võiks olla see nii-öelda raskuspunkt, mida nad ründavad. Et noh, Putin 2014 siin juba eksperdid on öelnud, sai kogu oma selle nii-öelda maine boosti sealt Krimmist ja kui see Krimm nüüd ära võetaks, siis see oleks ütleme niimoodi lõplik löök. Et kuidas teile tundub, kas lääs on nagu selle Krimmi tagasivallutamise eesmärgi osas samal lehel Zelenskiga? No kui üldse vaadata seda dünaamikat, mis on olnud lääne positsioon võimaliku sõja tulemuse osas ja läbirääkimiste osas ja kuidas peaks rahu läbirääkimistesse, no mis kunagi lõpuks ikkagi tulevad, et kuidas sinna peaks sisenema, siis tegelikult on see dünaamika olnud tänu Ukraina võitudele lahingtandilt Ukrainale kasuks. Et kui sõja alguses eeldati, et Ukraina kaotab kohe ja noh, oli näha, et juba mõeldaks, et millal saab minna Putiniga läbi rääkima ja kui väikse või kui suure tüki me peame ära andma Ukrainat, et stabiliseerida olukord. No, varsti jõuti siis ikkagi tõdemuseni, et ilma Ukrainata Ukrainast ei räägita. Aga noh, lihtsalt kui mõelda, et see asjaolu, et seda on olnud tarvis deklareerida korduvalt, see tähendab seda, et see ei olnud enesestmõistetav. Oli vaja üle kinnitada, et tõepoolest me ei räägi Ukraina selja taga Ukrainast, Ukraina tingimustest nõnda edasi. No, midagi räägitakse ilmselgelt ka Ukraina selja taga, aga loodetavasti siiski Ukraina teadmisel. Eks see kunagi tulevikus selgub. Ja on selge, et kui Ukraina jaoks on sõja eesmärgid paika pandud, deklareeritud ja seal ei ole mingit kaheti mõtlemist. Territoorium vabastada, reparatsioonid Venemaalt sõjakurjategijad kohtu alla ja noh, siis võib rahulepingule alla kirjutada. No vahepeal on ka öeldud, et läbirääkimised on ainult võimalikud järgmise Vene valitsusega. Seda ilmselt ameeriklaste palvel on praegu nagu mitte korratud, aga kõik muud eesmärgid on paigas. Nüüd, mis on lääne
deklareeritud eesmärgid selles sõjas. No, ja ütleme, oleme ausad, need on pisut ebamäärased. On see standard lause on selline, et me seisame Ukraina kõrval või noh, me aitame Ukrainat as long as it takes. Nii kaua kui see võtab. Ja nüüd nii kaua kui see on defineerimata, et mis see siis on. Nii kaua tegelikult on ka võimalik igasugustel ka kõrvalseisjatel ja tahtjatel, sehkendajatel rääkida, et nüüd oleks kohe vaja hakata rahuläbirääkimisi pidama. Nüüd me peaksime siin Venemaa huve arvestama, Putini nägu pääsma ja nõnda edasi. Ja arvatavasti on mure ka Washingtonis ikkagi see, et ei ole jõutud kokkuleppele ka siseringis, et mis on siis see lõpplahendus. Täna öeldakse, et rahu peab olema territoriaalse terviklikkuse ja suveräänsuse printsiipidel tuginev. Aga see on umbes samasugune jutt, et Jüri Ratas teeb, ei tee koostööd EKRE põhimõtetega. Et mitte territoriaalsel terviklikkusel ja suveräänsusel endal, vaid selle põhimõttel. No, see tähendab seda, et ei tunnustata Krimmi Venemaa osana, aga de facto on seal ilmselt mingisugused territoriaalsed ajutisedki konsessioonid võimalikud Washingtoni arvates. Nii et eks see loksub paika, aga veel kord ka lääne positsioonid on tugevnenud ja lõpuks paistab, et ikkagi nii on, et Ukraina on esiteks võidelnud endale välja selle õiguse öelda ise kõigepealt, millal ta rahu läbirääkimisi alustab ja kas alustab ja mis tingimustel. Kõik kordavad seda, et ja Ukraina ütleb seda ise ja teiseks hakkab jõudma kohale lääne pealinnades, et Ukraina võit on võimalik. Sest seda ikkagi ole mausat veel 6 kuud tagasi peeti väga ebatõenäoliseks. Ja ma arvan, et see on kõige hirmutavam. See on selles kontekstis, mis praegu toimub või millest me enne rääkisime just, et miks need on siis võimalikud sellised mõttearendused rahust, vaherahust viitavad tegelikult sellele, et ühes küljest ma olen nõus, Eerik, mis ütled, et mitte ainult Washingtonis, no, tervikuna siiski lääneriikides, eks ju, puudub arusaamine, milline see sõja lõpp peaks välja nägema enne kõike, mitte selles kontekstis, kuidas Ukraina, isegi ka Ukraina puhul, et kas Ukraina näiteks saaks NATO liikmeks või mitte, kui ta on oma territooriumi vabastanud. Ma arvan, et siin me oleme ka veel päris kaugel, kuigi see oleks üks kõige paremaid lahendusi sellele sõjale. Aga teine asi, mis mulle tundub ikkagi üha rohkem paneb nii Sullivanide kui teiste nii-öelda peas mõtted liikuma, on küsimus, mis saab Vene tuumarelvadest. Mis saab Venema sisemisest olukorrast ja loomulikult ka noh, nii-öelda enne seda, kas tekib selles sõjas episood või episoode, kus siis ähvardus, millega on hirmutatud, šantageeritud maailma, ehk kohe-kohe me oma territooriumi kaitseks võtame kasutusele tuumarelva, näiteks taktikalise tuumarelva, et kas tekib olukord, kus kohas seda võidakse ka rakendada. Ehk siis, et ma arvan, et põhiline küsimus on selles, et tuletame korraks meelde 1991. aastat, kui Nõukogude Liit hakkas kokku kukkuma, siis president Bush, vanem Bush käis 1991. aasta augustis. 1. augustis käis veel Kiievis ja ütles ukrainlastele, et jumala pärast ärge liigutage seda paati. Eks ju, et võtame rahulikult, küll see liit võib-olla laguneb, kui ta laguneb, aga põhieesmärki mure oli ka seotud sellega, et tuumarelvad ei läheks liikuna. Ta ütles, et iseseisvus ei ole sama, mis vabadus. Aga tuleme selle tuuma ohu juurde ka, noh, millest väga rääkida ei taheta, sellepärast, et kardetakse lolliks jääda. Lolliks, noh, ilmselt jäädaksegi see tõttu, et noh, maailma õnneks seni ainsa tuumasõja veteranid on vist kõik juba manala teel, et ei ole nii-öelda spetsialist, et see kõik on selline teooria, seal taustal on olnud selline külmasõjaaegne geopoliitiline etendus, kus siis noh, mingite signaalidega, mida siin on ka Ukraina sõja ajal antud, siis üritatakse heidutada vastast. Et küsiks teistpidi, küsiks niipidi nagu Margo Grosberg sõjaväeluure juht küsis, et mis üldse nagu saada on tulu Venemaal võimalikust tuumarelva kasutamisest. Kas see ei oleks üldse noh, igal juhul talle kahjulik pigem samm? Et võtaks nagu, alustaks nagu sellest otsast. No, kui sellele küsimusele vastata, siis nii saab muidugi küsida. Aga Venemaa puhul kipub olema niimoodi, et see meile arusaadav või üldse laiemalt lääne tsivilisatsioonis mõistetav kasu, kahju, hea, halva dimensioon või see kontseptsioon ei pruugi töötada.
et see on see müstilise Venema kontseptsioon. Et Venema on näidanud ja ka öelnud seda nüüd viimasel ajal jälle, et nemad on valmis hirmsasti kannatama selle nimel, mitte et teistel oleks parem, vaid et teistel oleks veel halvem. Nii et kui on halb, siis olgu kõigil halb ja meil ei ole sellest lugu, et sellist desperaatset ja messiaanlik veidrat hoiakud seal on. Nii et selle peale ainult loota, et ratsionaalselt seletada, et sellest on teil ainult kahju, ei maksa. Jaa, ilmselt me ei räägi ka praegu Putiniga siin. Ja. Aga mida ilmselt, ütleme, mulle on tundunud nii, et selge see, et nii kindralid kui Putini ümbruskond on talle ikkagi selgeks teinud, või seda on ju kindlasti seal arutatud, et puht sõjaliselt tuumarelva, taktikalise tuumarelva kasutamine tal seda mängu ei muuda. Ta ei võida sellega. Ja jah, kindlasti tuleb väga raevukas rahvusvaheline reaktsioon. Küllap on ka hiinlased andnud mõista, et see neile ei meeldi, mis tähendab, et ka need vähesed neutraalsed suurriigid, kes on jäänud praegu selles sõjas, eriti siis Hiina ja India, sel juhul ühineksid lääne blokiga. Venema jääks ikkagi päris üksi. Kõike seda ta ilmselgelt teab ja vaevalt, et see nüüd lükkab teda tuumarelva kasutama. Aga mis võiks seda teha on see, kui ta arvab, et see õnnestub, sellega ta õnnestub kuidagi võimule jääda. Ma usun, et see risk tekib sellel hetkel, kui Putin tõepoolest hakkab, tema kamp hakkab võimu ja kontrolli kaotama Venema üle. Ja selle vastu aitab see, et kui tal selge sõnaga öeldakse, et võib-olla sa säilid võimul selle sõja läbi ja kaotad võidad, ei tea, aga sa kindlasti ei jätka Venema juhina, kui sa kasutad tuumarelva. Kui see sõnum on selgelt talle lääne poolt edasi jäetud, siis ma usun, et see tuumarelva kasutamise risk ka väheneb väga märgatud. No, me võiks vaadata isegi veel kaugemasse kui selle aasta veebruari, eks ju, et tegelikult rääkis Putin esimest korda tuumarelva kasutamise võimalusest 2014. Aasta kevadel, kui te mäletatavasti ta andis pikema intervju Vene propagandakanalile, kus ta siis meenutas seda Krimmi okupeerimist ja annekteerimist ja ütles välja, et ta tegelikult oli valmis siis juba olukorra nii-öelda mõjutamiseks temale positiivselt võtma kasutusele tuumarelva. Ehk siis tegelikult seda tuumashantaaži on kasutatud pidevalt ja see on olnud kindlasti üks element, kuidas Putin ise või siis Venemaa on testinud lääne valmisolekut, kas langetakse totaalsesse paanikasse, hirmu ollakse valmis ükskõik mille üle kokku leppima või sealt tulevad need vastused, mida Erik mainis, et kui sa seda kasutad, siis on taktikalist tuumarelva näiteks, siis on eskalatsiooni kontekst see, et see ei vii sõja lõpuni, nagu te loodate, et eskaleerime, et ei eskaleerida, vaid vastupidi, et sellele järgneb kas konventsionaalne või ka tuumarelva nii-öelda pariteetne löök. Nüüd küsimus on pigem selles, et ja küsimus, kas üldse on episoodi või sellist arengut ette näha, kus kohas Venema võiks väga tõsiselt teha otsuse, et alustame nendes sammudega, mis kogule maailmale näitavad, et jah, nad liiguvad tuumarelva kasutamise suunas. Ma tuletan meelde, et see ei ole lihtsalt niiviisi, et vaatajale, et Putin hommikul ärkab üles ja mõtleb, et nüüd võiks kasutada tuumarelva. Et selleks ikkagi on oma protseduur, mitte ainult see, et mitu nuppu peab vajutama, aga ka see, et tuumarelv kui selline ei paikne rindejoonel. Teda peab tegelikult käitlema eelnevalt, valmistuma ette. See kõik on tegelikult maailmale näha, kui nad seda teeksid. Aga minu arvates me peame mõtlema seda, et mis on selle sõja tähendus, võib-olla ka Putinile, mitte ainult isiklik võim. See on võib-olla isegi viimane teema selles. Et ma arvan, et Putinit ja kogu seda nii Patrushevi kui teisi juhib selgelt soov ja tahe Vene impeerium taastada. Selleks on see sõda ju alustatud ühemõtteliselt. Ja kui selle sõja nii-öelda võimalik tulemus tähendab seda, et Vene impeeriumile mitte ainult ei kaevata haud, vaid ka see nii-öelda Vene impeeriumi enda
võimalus tulevikus taas kehtestuda kunagiste impeeriumi alla kuulunud territooriumide vallutamise kaudu muutub võimatuks, no näiteks Ukraina liitumine NATO-ga või vähemalt väga raskeks, siis mingis situatsioonis, võimalik, et Krimmi kontekstis, võimalik, et veel mingis kontekstis ei saa välistada, et need nii kaugele läheksid, et seda tuumarelva ma ütleks, et kasutaks, aga näitaks, et nad on kohe-kohe valmis midagi tegema ja siis on küsimus selles, et kas Läänel on jätkuvalt piisavalt ressurssi Ukrainat toetada, nii poliitilist kui sõjanduslikku ressurssi, sest kui me oleme siin viimasel ajal analüüsinud seda, et milline on näiteks Venema valmidus seda sõda veel aasta või kaks sama intensiivselt pidada, siis ausalt öeldes üldine arusaamine on see, et ikkagi kusagil järgmise aasta suvekuudel võib tekkida päeviks, kus kohas ei ole enam moona nii palju, et torudest tulistada vastase pihta. Ja ma ütleks, et kui me vaatame, milline on Euroopa liitlaste ja ka tegelikult lõpuks ameeriklaste valmisolek samas mahus Ukrainat toetada puht füüsiliselt, siis ilma kaitsetööstuse kiire nii-öelda rakendamiseta selle taha ei ole võimalik sama intensiivsust hoida. Nii et siin on mitmeid elemente, mida tuleb silmas pidada ja kindlasti ka poliitiline kalender. 2024. aasta valimised mitmel pool ja muud arengud. No seda Putini hullumise juttu või ka surmava haiguse juttu oleme ka tuumaauga seoses kuulnud, kas ei võiks püstitada ka vastupidist väidet sellele, mis on kõlanud, et juhul kui tsaar on hull, et siis millegi nii destruktiivse korda saatmine oleks talle pigem raskendatud sellepärast, et no, režiim, ülejäänud režiim, kollektiivne Putin mõtleb ka enese ellujäämise peale. Kollektiivne Putin üsna tõenäoliselt oleks kummaline, kui nad praeguseks juba ei mõtleks ikkagi vähemasti pool päeva sellest, kuidas siis ennast päästa ja ainult ülejäänud aja sellest, kuidas päästa Putini režiim. Nii et kindlasti seal, ja noh, seda on ju ka üksikutest avaldustest ja mõningatest sellistest rabedatest otsustest, mis Kremlist tulevad on näha, et see natuke ikkagi rebeneb see asi, et nad ei kontrolli päris otsustusprotsessi. Mis puudutab tema nõnda nimetatud rasket haigust, millest räägitakse ja väga palju kuulujutte on või siis, et ta on nagu täitsa hulluks läinud. Et noh, samasugust juttu muide ka levitati 2014 natuke. Et ma usun, et vähemasti osa sellest tuleb sealt samast Kremli sise ringist, et lihtsalt, et see on veel osa heidutusest. Et ärme igaks juhuks ärrita hullunud meest, et võib-olla vajutab tuumanuppu. Et ülemäära tõsiselt ei maksa seda võtta. Minu arvates see on suurepärane KGB desinformatsiooni kampaania. Juhtida tähelepanu nagu kõrvale või anda luua mõte, et küll see läheb nii mööda, eks ju, et nii palju kui mina olen aru saanud või ütleme siis niivisi näinud erinevad analüüse, siis tegelikult see ei ole muud hetkel kui ikkagi spekulatsioon ja me ei pea nagu selle peale keskenduma. Et see kindlasti ei määra ära selle sõja nii-öelda tulemuse. Küsimus on pigem selles, et kõigi nende hirmude ja hirmutamise juures, või õigem täpsemalt öelda hirmutamise juures, sest ma olen ka samamoodi nõus, nagu sa saate alguses ütlesid, et nii pea kui me ise laseme endale selle šantaaži sisse, ehk siis me oleme hirmunud ja selle läbi juba tegelikult kaotame ratsionaalse argumentatsioonivõime, millise tulemuseni me tahame seda sõda juhtida, siis tähtis on praegu lääneriikidel teha proaktiivselt sammud, mis tegelikult võtaksid Venemaalt võimaluse selle tuumarelva kasutamiseks ja ma ei pea silmas kuidagi viisi neutraliseerida nende võimalust tuumarelva kasutada, aga jätkata Ukraina toetamist, sest kõik need sammud, mis siiani on ka Ukraina teinud, kaasaratud Hersoni vabastamine, mis on ju Putin enda poolt deklareeritud just kui Venemaa osaks, samamoodi näiteks Kertši silla ründamine, mõned teised väga märgilised sündmused selles sõjas, siis kõigile nendele seni kehtinud või üleval olnud hoiatustele, et kui te meie territooriumi kallale tulete, siis me vastavalt oma kaitsestrateegiale võime tuumarelva kasutada. Need siiani on kõik olnud ainult auklikud šantaaži elementid. Ja see näitab veel kord just seda, et algusest peale see tuuma ähvardus on olnud lihtsalt osa
osa Kremli heidutuspoliitikast, et nad on heidutanud läänt. Nad on algusest peale rääkinud, et kui te sekkute, siis meil on tuumarelv. Ja no, vähemasti sõja esimeses faasis lääs kuulas seda väga hoolega ja kogu aeg rõhutati, et meie mitte mingil juhul ise ei sekku. Ja siis on käinud ju kuude kaupa see heietamine, et kui palju, et kui millise laske ulatusega mürsk alustab kolmanda maailmasõja ja millise mitte, et kui palju tohib ikka anda relvi ja kas see eskaleerib. Et see, no, see on ka tegelikult mõjutatud väga olulisel määral sellest murest, et no, ikkagi peab tuuma relva võtma tõsiselt. Aga mida rohkem venelane kaotab lahingtandril, no, seda mõnes mõttes, et see on selline vastuoluline asja, et mõnes mõttes muutub see tuumarelva jutt nagu naeruväärsemaks. Nad peavad nad ise rõhutama, et nad ei bluffi oma avaldustes. Nad on nii mitu korda midagi juba lasknud, et nii, iga kord, kui on mõni tõsine kaotus või tõsine alandus, mis võiks justkui siis tegelikult esile kutsuda sellise reaktsiooni. Siis on vaikus majas. Siin on üks väga oluline element, mille peale võibolla Venema mängib. Mängib selle peale, et jällegi, nagu ma enne ütlesin, et läänes on täiesti loomulikult olemas nii-öelda eriti tuumariikidel kalkulatsioon ikkagi, et kui keegi vajutab esimesena nuppu, siis sellele toimuvad jätkusammud ja keegi ei saa anda 100%-list garantiid, et see ei või eskaleeruda täiemahuliseks tuumasõjaks. Ja täiemahuline tuumasõda analüütikud on ju välja arvutanud, kui Venema ja USA peaksid omavahel kokku minema, noh, kas just kogu arsenaliga, aga ikka täiemahulise arsenaliga, on 360 miljonit laipa ja 5 miljardit sureb tuuma talves. Jah, võib mõne teise planeediga vist õhku lasta. Ja, aga tagasi selle juurde, et siis on meie jaoks küsimus, kas me tahame jääda selle šantaaži alla elama pikemaks ajaks, ehk siis teeme rahu ja loodame, et Venema leiab üles mingisuguse ratsionaalse mõistuse. Või on teine asi, et me tajume täna unikaalset võimalust, ajaloolist võimalust, ka Venemad ennast aidata sellest hirmutamistaktikast välja tulema ja selleks on ainukene võimalus Ukraina võit selles sõjas ja oma territooriumi täielik taastan. Territoriaalse terviklikuse taastan. Et eks see on suurel määral Washingtoni ja tuumariikide poliitika on, no, toimib inertsist umbes samamoodi, nagu ta on teisest ilmasõjast saadik olnud. On harjutud olukorraga, et on mingi võimude tasakaal. Ja nagu sa ütlesid tabavalt, et see suurel määral see vastastikune tuuma heidutus on olnud teater, et noh, tegelikult on mõlemad pooled olnud noh, alates vähemasti sellest Kuuba kriisist enam vähem nagu on see asi paigas püsinud ja noh, lääs pidas seda enda suureks võiduks. Et küll ma sõja lõpetas Nõukogude Liidu lagunedes, noh, mingit tuuma kriisi ei tekkinud. Ja noh, just kui lepiti uus tasakaal kokku ja võeti Venemaa, aksepteeriti ilma igasuguste jutud, et ta Nõukogude Liidu järgelseks ja just kui temal oli see privileeg, et tuumarelv on tema oma. Enne Budapesti memorandumit, kui Ukrainal ja Kasastanil oli ka tuumarelv, siis no, see ilmestab seda poliitikat väga hästi. Et siis, mis oli Washingtoni sõnum Moskvale, et ärge muretsege oma tuumarelva julgeoleku pärast, me aitame teie seda turvata. Loomulikult Nõukogude tuumarelvad kuuluvad teile, me siin kõik lepingud jätkuvad, kõik on hästi. Sõnum Ukrainale oli, kui te ei anna tuumarelva Moskvale ära, siis te muutute paaria riigiks ja me lõpetame teiega igasugused suhted. Nüüd võiks küsida, et miks? Et samal ajal oli tegemist kahe võrdse suveräänse riigiga, kellel mõlemal oli tuumar. Et see nagu vaikimisi hoiak, et Moskva on nagu ülemuslik kogu selles endises Nõukogude sfääris, see püsib ikka siia maani ja alles nüüd see Ukraina sõda tegelikult murrab seda. Et täna on esimest korda see koht, kus lääs hakkab mõistma, et Ida-Euroopas on ka mingid huvid ja nendega tuleb arvest. Erik Niiles Kross mainis juba siin Kuuba rakete kriisi, siin USA vahevalimiste eel oli see ka kuidagi noh, siukene leitmotiiv, et vaata kui hästi JFK sai omal ajal diplomaatiaga hakkama. Kas see ei ole nagu ka selline vale narratiiv? Ameeriklased ju alustasid sõjalist operatsiooni, et eskalatsiooni vältida, tegid noh, Kuuba saare ümber mereblokaadi
ja võtsid ka riske . No kindlasti teatud elemente võib ju alati ajaloos toimunust võtta ja selliseid keerukamaid episoode , kus tuumarelv peaaegu oleks nii-öelda käiku läinud , oli lisaks ka Kuuba raketikriisile , ma tuletan meelde , üks kõige teravamaid perioode Ida-Lääne suhetes siin lähiajal oli 1983. aasta , kus Venemaa lausa nagu oligi enam-vähem kindel , et või toonane Nõukogude Liit , et NATO tuumaõppus on pettemanöövriks , et Nõukogude Liitu rünnata ja lausa isegi üks rakett justkui lendas välja , mis selgus , et oli tegemist arvutirikkega ja üks Vene ohvitser vaated päästis maailma , mitte reageerides sellele , nii et tegelikult ikkagi mina ütleks , et see sõda täna on palju suurema magnituudiga , kui oli Kuuba kriis . See muudab maailma palju rohkem , kui muutis Kuuba kriis . Kuuba kriis tõesti tasakaalustas teatud siis noh , eriti just rahvusvaheliste lepete kaudu tuumarelvade üle nii-öelda kontrolli või vastastikuse kontrolli , millele hiljem tulid startlepped ja terve rida teisi leppeid . muideks see startlepe on täna ka nende varjatud läbirääkimiste üks teema kindlasti ja noh , see ei puuduta ju ainult loomulikult taktikalisi tuumarelvi niivõrd kui strateegilist tuumarelvastust . aga praegu on mängus küsimus , milline saab olema uus poliitiline kaart Euroopas . see on sama suur küsimus , nagu see oli teise maailmasõja lõpul . ja ma arvan , et kui nii-öelda ainult keskenduda sellele , et mis juhtus 62. aastal või ka mõnel teisel aastal siin viimase 70 aasta jooksul , siis ma arvan , et kõige parem vastus sellele on see , et kõige kindlam julgeoleku garantii nendele , kes tahavad elada oma piirides ja vabas Euroopas , on artikkel 5 kaudu kehtestanud tuumaheidutus või kehtestatud tuumaheidutus NATO liikmetele . ja ma arvan , et ka selles kontekstis , mis me räägime täna sõjast Ukrainas ja Venemaa agressioonist Ukraina vastu , siis parim lahendus mitte ainult Ukrainale , vaid ka Eestile , näiteks Eesti julgeolekule , on see , kui selle sõja lõpptulemuseks oleks Ukraina liitumine NATO-ga . Ükskõik , isegi ma ütleks , et ükskõik millistes piirides , et kindlasti on teema number üks on Sevastoopoli tulevik , kuhu ta kuulub , loomulikult meie tahaks , et Ukraina lipp seal lehviks , aga ei saa välistada , et selle üle võib ka Ukraina ise olla ühel hetkel nõus rääkima . nojah , erinevus Kuuba kriisiga ja praeguse sõjaga on see , et praegu ikkagi Ukraina paneb paika seda uust mentaalset piiri ida ja lääne vahel . ja kui sõja alguses Washington veel oli leppinud täiesti sellega , et Krimm jääb pikaks ajaks venelaste kätte ja ilmselt Ida-Ukrainast tuleb midagi ära anda ja Ukrainast tekib mingi puhvertsoon , noh siis täna ei ole see sugugi nii selge . Kuuba kriisis üritas Venemaa muuta seda ka nii-öelda jõudude tasakaalu mingil määral , näidata jõudu , viia raketid Kuubale . seal erinevus on selles , et seal panid ameeriklased käe ette kohe ja tegid selle väga selgeks , et mingit sellist juttu ei ole ja näitasid , et nad on valmis jõudu kasutama . Neil oli palju , kui täna oleks Kuuba laadne olukord , Putin prooviks Kuubale minna , noh , tänased poliitikud võib-olla ütleksid , et me siin mõistame legitiimseid Vene julgeolekumuresid ja ei olegi mingit väga suurt kriisi . siia lõppu hästi kiirelt küsiks kommentaari . Hiina liider Xi Jinping Saksa liidu kantsleriga kohtudes ütles , et Hiina tuumasõda ei taha . No loomulikult diktaatorid igasugust rahusõnumeid on varmad andma . aga kas te nõustute väitega , et Hiina on ikkagi üllatavalt vähe toetanud Venemaad selles kogu selles Ukraina asjas ? ma ei ütleks , et see on nagu üllatavalt vähe , et Hiina teeb täpselt nii palju , nagu temale vaja on . ja kindlasti ei ole talle vaja segadust , mille võiks isegi tekitada kas või ühe taktikalise tuumarelva kasutamine . ma tuletan lihtsalt meelde , et mitte kunagi ei ole , eks ju , taktikalist tuumarelva kasutatud . ja see kindlasti , noh , me võime ükskõik kui palju spekuleerida ja stsenaariumeid luua , keegi ei tea , kuidas sündmuste ahel võiks minna ja kindlasti Hiina liidrile , kes äsja just kindlustas oma ainuvõimu Hiinas , sobiks kindlasti paremini see maailm , kus oleks
tema jaoks ettearvamatust vähem, et ta suudaks ise oma reegleid püüda siis kehtestada. See ei tähenda seda, et ta ei tooda tuumarelvi. Kindlasti tuumarelvade arvukus kasvab tõenäoliselt Hiinas enne kõike. Ja no, on ilmselge, et ka praegune sõda näitab, et tuumarelvad on võib-olla ühed määravamad heidutusmeetodid. Väga suur tänu Marko Mihkelson ja Eerik-Niiles Kross Riigikogust teemat kommenteerimast. Tänases saates rääkisime siis sellisel hirmutaval ja keerulisel teemal nagu tuumasõja oht Ukrainas ja nagu kuulsime, siis tuuma ähvardused on tavapärane osa Venema julgeoleku diplomaatiast ja võib-olla alati, kui seda ka uudistest loeme, et keegi kuskil jälle on ähvardanud mingisuguse sammuga, mis võiks viia tuuma sõja, nii et siis kõike seda tasu võtta üsna suure koefitsendiga. Aitäh vaatamast ja Sõjastuudio on taas eetris mõne päeva pärast.